Si vous voulez me soutenir, n'hésitez pas à mettre mon petit code créateur SM dans la boutique et n'oubliez pas de l'actualiser toutes les 2 semaines. Wesh les potos, bienvenue sur ma chaîne YouTube, c'est Swakulo Mike et dans cette vidéo, je vais vous présenter un glitch qui va vous permettre d'augmenter votre FOV sur Fortnite saison 1, chapitre 4. Donc pour réaliser ce glitch, il vous faudra un obstacle, donc par exemple la barrière qui est juste là. Donc ce que vous allez devoir faire, c'est tout simplement enjamber cette barrière comme ceci. Donc voilà, en illimité. Par contre là, elle n'est pas bien positionnée parce que ça me fait tomber, donc il faut que je trouve une autre barrière. Donc voilà, par exemple, celle-ci, ça devrait être pas mal. On va casser ce qu'il y a autour. Voilà, et là, je vais enjamber la barrière en illimité jusqu'à temps qu'il soit marqué 0 avant qu'on arrive dans le bus, quoi, tout simplement. Donc faites attention à votre barre de sprint parce que c'est grâce à cette barre de sprint que vous allez pouvoir enjamber l'obstacle. Donc si vous avez plus d'endurance sur votre barre de sprint qui est en haut de votre vie, ben, vous ne pourrez plus enjamber l'obstacle. Donc là, ce que vous faites, hein, c'est que vous enjambez comme ça, vous sprintez vers la barre et vous enjambez en illimité. Donc là, je vais attendre qu'il reste 0 secondes et je vais faire le glitch. Ok, donc il reste plus que 7 secondes. Donc là, je vais commencer à faire le glitch. Donc hop, j'enjambe, j'enjambe, j'enjambe en illimité. Voilà, comme ça en illimité. Et regardez déjà, vous allez voir que ma FOV va être beaucoup plus grande. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais aller à un emplacement de la ville. On va aller par exemple en plein milieu, juste ici. Hop, je vais me mettre à cet emplacement-là. Ensuite, je vais vous montrer la FOV que j'ai. Regardez, rien que là, la FOV, elle est déjà plus grande. Mais, enfin, j'ai l'impression en tous les cas. Mais de toute façon, on va comparer avec une partie normale et une partie avec un FOV agrandi. Donc un FOV, pour ceux qui savent pas c'est quoi, c'est l'écran plus large en fait. Vous allez pouvoir voir plus large votre écran. Donc on va voir, on va se mettre sur la pompe à essence, on va se mettre sur le toit tout au bout et on va voir jusque à quelle grandeur je peux voir la map. Et ensuite je relancerai une partie normale et on comparera directement. Donc hop, on se met ici sur la ligne du milieu, voilà, comme ceci. On regarde, on met notre pointeur juste ici. Et là, on peut voir que ici à droite, je peux voir l'arbre jaune et je peux voir un petit bout d'arbre vert à gauche. Ok? Donc là, normalement, ma FOV est augmentée. Donc ce que je vais faire, c'est que je vais relancer une partie et je vais pas faire le glitch pour voir si ça augmente de beaucoup ou d'un tout petit peu. Ok, donc déjà, là, j'ai l'impression que ma FOV, elle a été rétrécie parce que je vois mon personnage de beaucoup plus près que tout à l'heure, je me voyais de beaucoup plus loin. Alors c'est peut-être qu'une impression. Mais j'ai vraiment l'impression que ma FOV, même dans les airs, avait été augmentée dans la partie où je l'avais glitché. Donc là, on va voir. Hein. Donc il y avait l'arbre jaune là-bas, on le voyait. Et un bout de l'arbre vert qu'on voyait là-bas. Donc là, je me mets là. Je vise. Donc je me mets bien ici. Je vise la pancarte. Et regardez, à gauche, on ne voit pas l'arbre là. Donc moi, je voyais jusque là, sur la gauche. Je voyais un bout de l'arbre vert à gauche. Et on ne voit pas l'arbre jaune, donc l'arbre jaune qui est juste ici. Et l'arbre jaune, on le voyait complètement. Donc en vrai, je pense que vous prenez genre 20%. 10 à 20% de FOV en plus. Donc c'est quand même plutôt pas mal. Donc voilà qui termine cette petite vidéo d'information. J'espère qu'elle vous aura plu et qu'elle vous aura été utile. Si c'est le cas, n'hésitez pas à liker, à partager et à vous abonner si ce n'est pas encore déjà fait. Et sur ce, bah moi je vous dis à très bientôt pour plus de vidéos. C'était Swakulo Mike et ciao. Peace!